Hola mi gente, ¿qué tal? Los saludo al extremo y bueno, pues el día de hoy estamos aquí, estamos en la casa del padrino cuando de repente empezamos a ver bastante humo. Por ahí alguien le prendió las hierbas ahí en las tapias. Ya llegó la policía. Ahí se fijan todo el humo, está haciendo un chorro de humo. Algún niño, algún maloso que le gusta la lumbre, recordando aquellos ayeres. Y pues supuestamente ya le hablaron a los bomberos a ver si llegan. Me comentan la semana pasada que aquí también le prendieron de este lado. Ahí se ven las vigas de la casa del padrino, que se andaba quemando también. Aquí vamos a cortar el video. Si llegan ahorita los bomberos, pues ahí tomamos otro pequeño video. Saludos, el extremo.